Shalom, siulu' sola nasang. Salama' sitammu lan kaboro'na Puangta Puang Yesu, untammui allo ba'ru. Maikomi tapasakka'i tu pa'inaanta, tasorongi tu katuoanta tama lima mamasena Puang Matua, la tabasa sia la tanannung tu kada kaboro'na Puang, ullendu'i pa'nannunganna ba'tu renungan harian Toraya, allo Senin tanggala' 1 bulan 8 taun 2022. Iatu pa'basanta diala lan mai Hosea pasala' 12, aya' ma'pempissan sae lako aya' ma'pen-15. Apa dolo dio mai to, maikomi tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi, ma'kurre sumanga'kan o Puang, belanna pa'tunduanmi tontong mempayan lako kale simisa'-misa'ki. Lan te melambi' totemo, ma'din omokan millik untammui allo ba'ru situang kale mana'man. Dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu puramo mipakamasean lako kami simisa'-misa', mamali'kan la umbasa sia la urrangi tu diona kada maseromi. Dennopa anna kuasa Penaa Masallo'mi urrondongkan, kima'din untandai battuananna te kada mala'bi'. Kipogaukanni lan katuoan tu misorongankan lan sanganna Puang, Puang Yesu kinai rampo massambayang. Amin. Iatu pa'basanta lan melambi' iate, iamotu diala lan mai Hosea pasala' 12, aya' ma'pempissan sae lako aya' ma'pe-15. Kadanna Puang nakua, kasalanna Efraim sola Yakub, nene' to dolona. Nalilingi bangmo Efraim ma'kada mo'rang sia bati'na Israel ma'pakena bang. Na iatu Yehuda tontong bang umbali-bali Puang Matua sia to tarru' maindan tu maruru' bang. Iatu Efraim umpodia angin sia situtu'ran allo undula' angin matallo. Napapa'i bang tu kamo'rangan sia kasanggangan. Untanan basse sola Asyur na iatu minna' dibaa lako Mesir. Den kara-karana tu Puangna Yehuda, iamoto anna ungiki' tu Yakub sitinaya kedona sia la napa'pakanni sitinaya penggaoranna. Lan bang siapa pa'tambukanna indo'na, anna pakenami tu siulu'na, na iatonna matona'mo sibobo'mi Puang Matua. Sibobo'mi misa' malaeka' anna patalo. Tumangi'mi sia mengkamoya umpalaku kamaturu-turuan lako Puang. Nakabu'tuimi tu Puang dio Betel, na dio nanii ma'kada tu Puang lako kaleta. Iamo tu Puang Kapenombanna mintu' ma'dandan maritik, Puang tu sanganna. Iamoto tibalikmoko sule lako Kapenombanmu, karitutui tu kamasokananna sia katongananna, sia tontongko ma'rannuan lako Kapenombanmu. Iatu Kanaan lan tu lu limanna tu timbangan ma'pakena, ia umpogau' pakira-kira. Apa ma'kada tu Efraim nakua, tonganna sugi'mo', na iatu kasugiranku daka'kumo, iatu mintu' daka'ku tae' nadiappa' tu kakadakean dio kaleku tu disanga kasalan. Apa Akumo tu Puang Kapenombammu, tempon dio mai tondok Mesir. La Kupatorro pole'ko lan tenda, susi tonna allo kasirampunan. Sia la ma'kadana' lako mintu' nabi, sia la Kupabudai tu patiro mendeata, sia la ma'kadana' lan pa'pasusian napolepian mintu' nabi. Moi inan kakadakean tu Gilead, anna tae' pissanmo gai'na tu pa'tondokanna. Moi anna pemalaranni tau tu sapi laki dio Gilgal, ia duka tu inan pemalaranna la susimo batu ditombon diong kalo' pa'lak. Iatu Yakub mallaimo lako padang Aram, sia iatu Israel dikurinni la umparanni kapa' tu misa' baine, sia belanna la urrampanni kapa' tu misa' baine, anna mengkambi' domba. Apa tete dio mai misa' nabi, anna solanni Puang tu to Israel lan mai Mesir, sia tete dio misa' nabi anna dikambai. Iatu Efraim mepa'diran tongan penaa, apa Puangna umpasuleanni tu rarana sia umpabala'i tu kamatunanna napogau' lako Puang. Amin. Firman Tuhan. Lan pa'basanta melambi' iate, diben misa' tema nakua, unningaran penggauranna Puang Matua. Mengingat perbuatan Tuhan. Tomatuangku sia sulu' sola nasang, ditandai kumua iatu to Israel, iamo misa' bangsa napilei langsa' Puang Matua, la umpomana' pangallu'na kasalamaran sia passakke dio mai nene' to dolona. Napoparannu to Israel te kadipilianna, ia rakaia nene' bang tang mengkilala kumua iatu pangallu' tu diolaranni la natoe manda' sia tontong la naangkaran lan kamaseroan. Ke dipelalanni lan kalingkanna bangsa Israel, inang pembuda tu tilende' natumang kamakarrasan penaa, sia napamatutana tu kamaseroanna pangallu'na Puang. Tomatuangku sia sulu' sola nasang, ullendui Nabi Hosea, anna pakilalai Puang Matua sia dikambelangi tongan tu kasalan napogau' sae lako tu kasalan napogau' nene' to dolona. Sitonganna tae' bang misa' apa tu la napomado penaa, la natandai kumua napilei Puang Matua tangiara belanna kamaleoanna sia kalosonganna dio mai bangsa senga', sangadinna simata-mata ri kamamaseanna Puang Matua. Iamoto iatu kasalamaran sia passakke dio mai Puang Matua, sipatu ditarima ma'kurre sumanga', dirande ma'pole paraya, na umba la dikua umpamanassai lan katuoanta. Iamo tu tontong la umpapayan katuoan masero, umparakai kamanendananna Puang Matua, sia umpatorro masero pa'kamaseanna Puang. Iatu nenne' bang napotobang to Israel, iamotu kamakarrasan, madao penaa, sia menomba lako kapenomban senga'. Tomatuangku sia sulu' sola nasang, ullendui Hosea, anna pakilalai Puang Matua kumua, anna ma'sossoran rengnge' sia membalik sule umpengkara'pai Puang. Indemo te nanai mempayan kumua inang masokan tu Puang lako taunna. Mengkamoki' nala'bak Puang dio mai dosa, naala anakmiki' la ma'mana' lan pangallu'na. Iamoto to tontongmo mengkara'pa' lako kalena, umpanggui-gui katuoan maserona, anna tontong umpasiriaki kamarampasanna. Amin. Maikomi tama sambayang. Kurre sumanga' Puang tu kada mala'bi'mi, mangka kibasa sia kinannungan lan mai sura' madatummi. Parannukan, o Puang, kumua iate kadammi la tontong kianna kara' lan katuoanki, kipakei umpatarru' te katuoan mipa'kamasean situru' lalan pa'poraiammi. Benkan kamatotoran lan ullingkai te katuoan la dipatu lako. Rangimi te pangandoki, tu kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Amin.